السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في تاني حلقة مخصصة لشرح الماكرو ايكونومي بالدارجة. اليوم موضوع الحلقة هو لو سيركوي ايكونوميك. لو سيركوي ايكونوميك عندنا دو بيتيت ديفينيسيون غنقراهم لكم من الكور اللي موجوده لكم كما ديما. Un circuit économique décrit l'ensemble des opérations qui s'établit entre tous les acteurs de la vie économique, c'est-à-dire مثلا moi autant que cliente غنمشي للسوبر غنتغدى غنتغدى ديك التغديه اللي تغديت انا وخلصت عليها فلوسي هما هما شارينا من عند دي زونتربريز، حقاش مثلا لي غراند سورفاس سو سون دي ديستريبيوتور غير تيفرقوا لا مارشانديز تاع لي زونتربريز. تفهمنا؟ وهذوك لي زونتربريز منين جايبين لا ماتيير بروميير تيخلصوا لي زامبو تيخلصوا لي تاكس، تو سا اون لابيل ان سيركوي ايكونوميك. عندنا une autre définition اللي تقول c'est un schéma qui résume les relations qui se produisent entre les agents économiques. En fait, ces relations ce sont des flux économiques. هنا un mot clé اللي هو الشيما. ها هي الشيما اللي تشوفوها بالالوان، ابخي غنصورها لكم. وهنا عندنا واحد nouvelle notion اللي هي les flux économiques, c'est-à-dire un flux. Le flux, c'est une quantité qui varie dans le temps. On distingue deux flux. Notamment, on a les flux réels et les flux monétaires. C'est quoi les flux réels? Je vais lire. Les flux réels ou physiques qui représentent les échanges permettant de créer et accueillir le produit national. Ou sinon, les flux monétaires, les flux monétaires représentent la contrepartie monétaire de la production. Alors, comme un exemple, je te fais mon بجوج. ديما نرجعوا لنفس اكزامبل. مثلا انا كليونت مشيت عند مول الحانوت بغيت نشري الحليب. شنو هو لو فلو غيال هنايا؟ هو الحليب، حقاش انا غناخدو غيال فيزيك، شي حاجه لي بالبابل. فلو مونيتير هنا هي لا كونتربارتي مونيتير. انا نعطي مثلا هذيك 70 ريال تاع الحليب، سي سا لو فلو مونيتير. نجيو النوسيون جديدة اللي هي un stock, c'est-à-dire un stock. C'est une grandeur économique possédée à un moment donné par un agent économique. رجعوا نفس l'exemple. Moi je suis une cliente، في آخر الشهر تمشي للسوبر مارشي ولا فين ما مشيت تنشري الحاجة اللي تنسمى مخزون مثلا تاع الشهر. هنشري هاد الكونتيتي من الحليب، هاد الكونتيتي من السكر، هاد الكونتيتي من الخلاص. المهم جو كونستروي ان ستوك اون غراندور اللي تتبقى عندي لمده معينه، اللي هنايا في ليكزامبل تاعنا هي ان موا. اعطيو ان اكزامبل كونكري من لا في ايكونوميك ولا لو سيستيم بانكير. سمعوا؟ Pour la banque centrale, la quantité de billets en circulation constitue un stock. Dès que les billets, les chimchiou, les tudoro, les agences bancaires, c'est un stock. Et alors que la quantité de billets retirés ou mis en circulation, c'est un flux. نعطيكم مثال باش تفهموا هذا الاكزامبل تاني اللي قلته، مثال باش تفهموا مثال. ما عليناش. مثلا انا عندي حوض تاع الماء، ان بانوار فيه تنعمرو بالماء، مثلا عمرت فيه النص، هذاك النص هو ان ستوك. جبت واحد السطل تاع الماء وزدتو، سي ان فلو. حيدت منو السطل تاع الماء، سي ان فلو. الفلو هي اي حاجه تتحرك. مثلا الروبيني فيه الماء، فيه لي تويو تاعو كاينين الماء، اون فوا حليت الروبيني نزل الماء، سي ان فلو. سديتو وقف الماء، سي ان فلو. تفاهمنا على هادي؟ راح ليكم لو سيركوي ايكونوميك. الا كان بان لكم تبعوا معايا. عندنا لي ميناج وعندنا لي سوسيتي نون فينانسيير اللي هما لي زونتربريز. وحنا عارفين انه عندنا ان مارشي دو ترافاي، لو مارشي دو بيان سيرفيس، لي مارشي دو كابيتو. حنا ما نركزوش عليهم مزيان، ركزوا ليا على لي ميناج اي لي سوسيتي نون فينانسيير. لي ميناج يقدروا يخدموا عند لا سوسيتي، دونك تيدوزو بالمارشي دو ترافاي. Les ménages offrent le travail aux sociétés non financières. En contrepartie, اللي هو باقي تعقلوا le flux monétaire تتعطيهم les salaires. عندنا une autre relation اللي نقدروا نلقاوها ما بين les ménages et les sociétés non financières. les ménages اش تيديروا؟ تشريو لي بيان سيرفيس من عند les entreprises. En contrepartie تعطيوهم فلوس، ce qu'on appelle les dépenses de la consommation. نجيو عندنا les ménages
et l'administration publique. شنو هما لي غولاسيون اللي يقدروا نلقاوهم ما بين هاد الجوج؟ لي ميناج يقدروا يخدموا عند l'administration publique، بحال انا نقدر نخدم في المقاطعه مثلا. c'est le travail. En contrepartie, l'administration publique donne des revenus, un salaire aux ménages. اللي في هاد الحاله تتسمى لي تريتمون. من تنكون انا خدامه عند ادمينستراسيون بوبليك، السالير اللي تتعطيني تيولي تيتسمى ان تريتمون. لي ميناج تعطيو لي زامبو لادمينستراسيون بوبليك، مثلا امبو سور سالير اكسيتيرا، و تعطيو لي كوتيزاسيون سوسيال دون دي كا. En contrepartie, l'administration publique t'attend les prestations sociales. مثلا moi autant qu'un ménage t'nعطي des impôts لا t'نعطي taxe d'habitation، c'est-à-dire يقدروا يجيو t'نعطي taxe d'habitation. بدنا تنعطيو une taxe d'habitation على قبل. En contrepartie يجيو الناس تاع النظافه، يجمعوا لي بوبيل وداكشي الحي يبقى نقي. ناخذ دابا لا ريلاسيون entre les ménages et sociétés financières. les ménages يقدروا يخدموا على les sociétés financières ou en contrepartie ils reçoivent des salaires. les ménages يقدروا يحطوا un épargne un placement en contrepartie de les intérêts. les sociétés financières يقدروا يعطيو les crédits les ménages et en contrepartie ياخذوا les intérêts. دابا la relation qui existe entre institutions sans but lucratif au service de ménage avec les ménages تعطيو في هذه الحالة les dons et les adhésions. ou la relation qui existe entre l'administration publique avec l'ISBLS هما administration publique c'est les subventions et les services non marchands. وبطبيعة الحال نتوما عاقلين على service non marchand شنو هو. نجيو دابا la relation qui peut exister entre les sociétés financières et les sociétés non financières. ناخذوها بهذا الشكل باش يبان لينا اش كاتبين. نقدروا نلقاو achat et vente des biens et services entre les deux. يقدروا les sociétés financières يعطيو des crédits en contrepartie ils reçoivent des intérêts. ou là يعطيو les sociétés financières non financières dire un placement sous forme d'un épargne etc. ياخذوا en contrepartie un prêt. دابا باقي لينا le reste du monde اللي هو l'agent économique fictif. l'agent économique fictif عنده les importations. شنو les relations qui peuvent exister entre l'agent économique fictif le reste du monde et l'autre et la globalité du circuit économique هي l'importation et l'exportation. صافي. هنا باقي لنا واحد الغلاسيون ما شفناهاش. عندنا المارشي دو كابيتو avec l'administration publique. marché de capitaux كما تعرفوا تيتباعوا فيه les titres publics. l'administration publique تقدر تشري منه et en contrepartie ils reçoivent des intérêts. عندنا les ménages et le marché des capitaux achat et vente des titres. وحتى les sociétés non financières وعندنا l'achat et vente des titres. et voilà on a terminé la leçon d'aujourd'hui. j'espère que vous avez bien compris assimilé la leçon. إلا ما فهمتوش شي حاجه نتمنى تكتبوها لي في كومونتير وما تنساوش ديروا لايك اند سبسكرايب ويا ربي نكون على حسن الظن